Assalamu alaikum, Rohingya salilla beggúnore házar salam, cóñço dilottu duwa. Hás gorí añí e manúiccúare hoiddé, Abu Ammarore hoiddé. Mastor Muhibullah kiyóre kissú no goré. Bálai no goille burai no goré ite. Maincólla bóli óre híte, koumolla bóli kissú goittó saiyé dé. Toi itará mura bútore táki hoi hoi óre 15 din uggwá maiyafuwa biya goró tuáñra. Abu Ammar, añí hás gorí toré hoiddé, Rohingya báin tuáñra bóinna. Ite 15 din uggwá maiyafuwa biya goijjé. Añáttu rekod asé, añár hañsé bidiyó uddú asé. Añár fuañijja fuaindóre Mondu nari bele loi zai, nari bele, sari bele git diyóre, ite górot zulum goijjé. Yián hotá na? Añár cúddor moto bóinore, añár mamire loi zai mura bútore bani, ki, zerfua dibolla bóli. Hotá hotá na tuáñra yián? Ite Rohingyar nam nicána no rakíbolla bóli yián gorédde. Ite Rohingyar nam nicána no rakíbolla. Ar zattú tuáñrattú hóraf lage, hítara añáre maitto mone hoilé tuáñra kelan tana dai añáre maijjó bái. Kessú gorá no foribó. Añí nize tuáñrare fón gorí rakí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muntu areggwá noya fol ainniya, kelan tanor bóle. Zar bafe gúrar no sóre, teyó gúrar lesot dóri bobbo de dehá zar. Toi kelan tanat bóle, hás gorí añí kelan tanar báiyaindóre yián hoiyúm, kelan tanar mazé añárar báiyain bicí asé, beca bicí asé, bout kabel kabel báiyain ókkol asé. Itare ekkana gorí saiz gorí do. Saiz gorí bade ite hontú óiye de, entu ulda abbar golai do. Hotá añí sedar bade no hoiyúm. Ar añár Rohingya báiyain, ítiyó Rohingya bái dháke, báiyain dháke, añíyó Rohingya báiyain dhákir. Tóile añára to furan dhak óiya. Iín noiya fol uçédde, Rohingya báiyain hoiyóre. Toi éçe bútore añí uçá tui e manúiccúa, e manúiccúa, e manúiccúa, Abu Ammar, itara hoiddé, en hoódde, hotá buzí faijjós né? Íba tor baf noó to uçá? Íba tor baf noó? Náki tor bóinor zamai? Tor bóinor zamai noó de tolla, íbaye tor bóinor zamai banai no faredde tolla, íbaye 15 dine uggúa uggúa maiyafua biya goredde. Tor mamiye taráre kiyólla mura bútore bañdíyé dé? Tor mami tará bóle Mogól loiyóre zuz zadde, zena, zena goredde, étolla bañdíyé dé óibo deri. Ar noóile honó hálot no bañdíbo, bañdí no faribó. Yá ekkán. Ar tui foóila cúrut hoiyódde, foóila cúrur mouzu tuillódde Mistor Muhibullar loiyóre. Mistor Muhibbullaye hóraf no goré, hóti no goré. Yíanottún uikká faraiyé dé. Tor hotár aga adde guijja tui nizoré nize buzí faros né uçá? Tui aijjó hoi no faros né ki Rohingyar hálot? Eé? Tottún aró gom gom furan fool ókkole bar no far, tui noiya fool uçíyoré aziya ARSAre etek goródde, Abu Ammaror nam dóri hoódde, nafakor fua nafak. Eé? Yá tui 2-3 dinor bútore hóbor faibi to, kessú dekíbi to. Tui 2-3 dinor bútore hóbor kessú óibo to tor. Aijjó hoi no faros félla. Eé? Ei, ítara mura bútore táki 15 dine uggúa uggúa maiyafua biya gorédde. Náki eçe Arkanor mazé tommare biya no goré? Tommare biya no goré de félla, tottú étolla guccú uiththé de félla. Eé? Ei, Mogor oulat ókkol, Mogor zenar fuain. Tor maye Mogole zena gorédde tolla, tor mare bañdíyé de óibo deri. Arkanor mazé no solibó, age ziín niki goijjíla tuáñra, Mogore fun lagai didi, ehón íba no solibó. Ehón thaigár asé Arkanor zobinot. Hóbordar, fiçó utar niki? Eé? Tui aijjó onno hoddé no niya? Tui kelantanor mazé, toré mara óile kelantanot aiyó en hoiyóre thíkana dódde kiyólla? En bahadul, bahadul hottú óiye dé tui? Eé? Ei aissar fua aissa. Natanzar fua natanza. Eé? Tui haré dhahódde? Rohingya koumoré toré maribólla dhahódde kelantanot? Eé? Tui Abu Ammaror nam dórodde tui gusól goijjós né? Ozu banaiyé né? Eé? Ozu de honó no banos? Olotor zenar fuain ókkol. Mogol loi zena gorí gorí óiyo de óiyo, siyara surot hondila saá na, nalaiyekor fuar. Zenar fuaindor. Aññí Malaysiar mazé asó de báiyaindóre, hás gorí Kelantanot asó de báiyaindóre. Ar yar baade íte yíantu dáil óiye dáiget fare fura Malaysiar mazé zedún niki báiyain asó, e nalaiyekore ziyón lot faiba, yían mazé tel gas loiyóre thákiba. Tel gas loiyóre thákiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Matá erai diya, fólana erai diya, mafsa, ín óibo. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, ó mor Rohingya koumor onora sailó ín, añárar amir Abu Ammar Jununi, onorar hañsé házar házar maincór hañsé dawot diyére, onorar hañsé Arkanor bútore aiyóre, e gani dóriyóre hañsé Mog bagi e terrorist gurubor hañsé nizor azadi loibálla buliyóre onorare dawot diyére, onora aijja só ín, alhamdulillah. Añára Arkanor bútore zetókkal foijjonto niki Mog bagi e terroristore mariyóre nizor azadi zetókkal foijjonto loi no fari, etókkal foijjonto asé, incállah, añára asé lorai gorat tákiyum, biidinillah, incállah. Incállah. Engori hañdi handura handura ói, maf soódde, uçáin, siyara surot gaza háiyo fán. Eé? Keén óiye de? Keén óiye de turáttun? Dui ekzon asó niki Malaysiat? Turá? Dui ekzon tákileyó, gom gorí no neeleyó, dahá noiddo engoriyóre. Sun sun foran, foran bór ói giyé niki tuáñrattú? Main no dehó niki? Tuáñra online ot main no dehó? Matá sul era no dehó? Hóbordar. Ei, endilla zodi tuáñrar maye zodi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Musolmanor górot loiyé de zodi óile tuáñrare. Mane? Añára Arakan Rohingya Salvation Army, ó mor Rohingya koumor onora sailó ín, añárar amir Abu Ammar Jununi, onorar hañsé házar házar maincór hañsé dawot diyére, onorar hañsé Arkanor bútore aiyóre, e gani dóriyóre hañsé Mog bagi e terrorist gurubor hañsé nizor azadi loibálla buliyóre onorare dawot diyére, onora aijja só ín, alhamdulillah. Añára Arkanor bútore zetókkal foijjonto niki Mog bagi e terroristore mariyóre nizor azadi zetókkal foijjonto loi no fari, etókkal foijjonto asé, incállah, añára asé lorai gorat tákiyum, biidinillah, incállah. Naki viral goródde? TikTok ot viral goródde né? Eé? Maincé saibólla viral goródde né? Tuáñrar endilla zenar fuaindóre faní háibolla dó dat no rakíbo, gom fuaindé lot faile. Turá hontú bala goródde re uçáin? Naki arosor fundu óiyo de? Arosoye hontú thiañ diyé niki? Zenar fuain ókkol. Kuallan sai lati mari háinkir fuaindóre. Eé? Sudanir fuain. Malaysia aiccódde uddúa gerene, dalaloré thiañ diyó no hon óibo, suror fuain ókkol. Thailendottú dáiyoré gerene Malaysia goillóde endilla, endilla gorí aiccóde né? Nalayekor fuain ókkol, hók adde nahókore no sinó, háram hálal no sinó de maincór fuain. 24 gónta gaza loi, nicá loi fori táko de endilla maincór fuain. Eé? Kiyólla eçé goijjó de? Ei, tor maaré loiyé niki Abu Ammore? Naki tor maaré loiyé de? Sudanir fua toré gene sáttar bútor tui dekíbi kessú. Añár koumor thaigár ókkol de eçé asé. Tui ze zagamma nam dóijjos, e zagamma asé. Toré aññí ek sátta thaim diyí de, ek sátta. Ek sáttar bútore tui hóbor kessú faibi. Tor fiçor mazé ki óiye de? Ar noóile entú honomikká dáigi faribí de. Tui dónor rasta nái. Uçér tolla. Hotá buzí faijjó né? Hóbordar. Nati futire mana gorí dedde dehó né? Eé? Ziíne niki Asimir mazé endilla golot ekkán hoói fele, íine abbar social mediat aiyóre hañdi hañdi maf saádde. Maf saileyó honó maf nodibó. Turáre ki maf le? Zenar fuaindóre. Zenar fuaindóre maf diya foribó niki? Zenar fuaindóre maf dile bekar óibo de. Abbar goríbo de zena. Aijja botol hoówa háiyos? Botol kúror fua, botol kúr. Eé? Nalayekor fuain ókkol. Abu Ammore murá bútot táki táki 15 dine uggúa uggúa maiyafuwa gorédde. Hondila soiña dassa asé na? Sudanor fuain. Hondila dassa soiña asé na? 15 dine uggúa uggúa maiyafuwa biya gorí fare óile. Endila maincóre uñzi uñzi doon no né, uñzi uñzi loon goi no né. Endila dar óile, cúnassó? Aró háfes manúic, ítarare boda hondila óibo? Ebbere derékta no óibo né? Eé? Zut gorí loi faribó. Tor bóin uggúa degói ya. Ané tor mare degói. Burá óile óggoi, fótara óile óggoi. Mare ekultú adde ekultú hana gorí felók. Tottú hana, tor bóinor adde, tor maar tola hana gorí no faredde, no farodde tui, yíanolla tottú hof uiththé. Uggúa degói. Ekkuare entú adde entú mariyóre hana gorí felók. Gadar fuain ókkol. Enkén gairot sára koum aiyé na? Eé? Uçáin. Tura eén gairot sára ká? Ó mare. Inóre de toré yián uciyar gorí diyé de no? Tolla aññí arekbar lamaiyum bidiyo. Toré yián uciyar gorí diyé de. Tui yiánor mazé, toré yiánor mazé ek piça, arekkán lamaiyum de yiánor mazé tor moot. Arekkán lamaiyum de yiánor mazé tor moot. Yiánor mazé ek piça. Yián hotá mone rakís. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.